mayamda aina khangba khara share tawjage oi akhangba kangu su yaurmani adubo khangdaba mayamgi haitare khangdaba mayamgi aina khangjaba khara share tawjage mayamda handak khoigi lesta anoba haitare airtel 2GB free data na handak anoba support haitare khoi hanagi support ariba de dia handak anoba support lakpa anoba dukan da lakpa gaido ado airtel sim khatagi ne bako ado airtel sim gi se lesta khatang sunate aduga khoi kaino dasu kurkure dasu yawe sigi pose ado ma se kamaina akoina 2GB se kamain tawraga koina logani gi hai khoi kamain tawraga 2GB se phangada hai matamda ko khoi ne de maning sidai da khoi magi rules yaure ma tawgada do ado khoi ahan bada tawgada thabak se khoina kaino se airtel thanks se khoi my airtel hai ga su yabani adagi airtel thanks hai ga su khoi yaubi ba oiragana yare do yaubi da ba oiragana daw tawbiro adagi ayawba kangu da oiragana khoi gi kaino kaino tawbiro update lam dong male update tum tawpiro adu duga mayam asapo sima khoktok piro sapo se Sapo se makul se khoktok piro aduga koi dei number ama yawe ko magi si manung je hangdo matung da mai da number ama yawe ko to se number ama yawe number se khoina airtel thanks ta sangaga number se khoina claim tawdoi ne ado tawbagi process to ai myam du chara age si hana kino tawba download tawbo oi gana yare hana yawjabo oi gana yawdo kangu gi oi gana si hangdo piro aduga kino tawbiro my airtels na thabiro my airtels yawe ko my airtels na thabiro ado ai gidi daw tawraga masa yaujare ko yaujare na tawdo kangu to piro do se back hanbirani back halaga khoi kino to airtel namani airtel namaga hangdoraga koi dai da microphones nama yauja nyam da microphones na nambiro microphones namaga ngasai khoina hangdok matam dai ngai mamang do chagi number do ngasai no mamang do chagi number do khoina dambiro si nambiro ga mathak hoi hidai da claim da hoi claim se nambiro claim se ai namjar ge myam claim namjar kan successful hai jare ko da makha da ai gi pose phange na hai ai pose phange hai do lore sidi myam so dang tawbiraga yengo pose phangba phangdabra na myam so